Jeg lige går bare hjulet med ham. Hej Mikael! Jeg holder på at lave en video på YouTube. Jeg mener, jeg holder på at lage en video, så du bliver med på videoen akkurat nu. Jeg lurer på, kan jeg lage flere videoer i fremtiden? Skjønner du, for å se om han liker introen? Nei, jeg er outroen.